Komið sæl aftur. Við Suðurnesjamenn státum okkur á því að eiga eina bestu bardagakonu Íslands, allavega margfaldan Íslandsmeistara úlinga, Ástrósu Brynjarsdóttur. Og við kíktum á æfingu með henni. Við skoðum líka gestastofu Jarðvang sem var opnuð nýlega og síðan förum við á skólaleikrit í Heiðaskóla. Skoðum nýja útfærslu af Öskubusku, en við byrjum í Taekwondo. Hvað geturðu sagt okkur frá nýjustu afrekum þínum í Taekwondo? Hvernig upplifirðu þetta núna enni titilinn? Þetta var eiginlega bara þvist, eins og núna á Íslandsmótinu sem var bara einmitt í gær. Þá vann ég inn titil, gull, hérna og var valinn kona mótsins. Og þú veist, þetta var bara mjög gaman og þú veist, þetta var bara eiginlega eins og öll hinn mótin. Þú veist, bara ég kom, ætlaði mér að vinna og þú veist, og bara mér tókst það. Hvað það sem að hjálpa þér að ná svona langt? Ertu að æfa svona miklu meira en aðrir eða hvað er hérna, hvað geturðu sagt okkur það? Sko, núna þá ég byrja að koma klukkutíma fyrir æfingar á hverjum degi. Svo þá ég að æfa eiginlega 2 til 3 tíma á dag. Og því þá ég búin að núna vera að æfa gett mikið að styrtaræfingum. Og sem ég búin að hjálpa mig mjög mikið að sást núna í gær á mótinu. Svo því, já, ég mun alveg segja að ég að æfa frekar meir en aðrir. En segðu mér nú aðeins svona frá íþróttunni, það ekki allir sem að vita hvernig út og hvað þetta gengur. Þetta er sem sagt, þetta eru 2 greinar sem að þið kalliði bardagi og tækni. Já. Segðu mér aðeins muninn á þessu tönnu. Ok, bardagi, þá sem sagt, þá ferðu á móti aðnstæðing og ferði brynju og hlífar og hjálm og sem sagt að sparka, þið að sparka eitthvað annað og að reyna að ná stigum. Og hann sem að vinnur, sem sagt, flestu stigin, hann vinnur og þá það sem sagt, ef þú sparkar í brynju, þá farðu 1 stig, ef þú gerir snúningsspark í brynju, þá það 3 stig og ef þú sparkar venjulegt í höfuð, þá það 3 stig og snúning í höfuð, það 4 stig. Svo því það náttúrulega skiptir máli, til dæmis, ef þú sparkar í haus og hittir alltaf, þá ertu náttúrulega komin gett hátt með stigin. Svo það tæknin, þá sem sagt, þetta form. Þá ertu búin að læra einhverjar hreyfingar og ferð út á gólf sem eru 5 dómarar og þeir eru að fylgjast með hvað þú gerir. Og þetta út á fullkomnun. Þú verður að gera allt fullkomið og ef þú gerir einhver villu, þá farið mínus. Svo því það bara mjög strangt þar. Hvað mikilvægast í æfingunum? Eru þínir þjálfarar að fara yfir tækni með þér á æfingum eða hvernig í rauninni æfirðu? Það mjög misjafnt. Eins og nú er það tæknin. Núna er hann að einbeita sér að hjálpa mér að sparka. Gera spörkjum mín miklu fallegri og svona. En venjulega þá erum við einmitt að fínbúsa tæknina og svo erum við að horfa á vídeo. Og erum alveg, já, þú getur ekki gert þetta miklu betur og þá æfum við það. Hvernig svona hagar þér, getur við sagt, ef ég spyrði svona út í æfingarnar og annað, ekki mikilvægt, þú veist, mataræði og svefn og alls kyns svona, við getum sagt, venjuleg mál, skipta þau máli ef maður vill vera svona góður í bardagaíþróttum? Já, það mjög mikilvægt, þú veist, svefn, þú veist, ef þú ert ekki nógu mikið, þú veist, sefur ekki nógu mikið. Þá náttúrulega einbyttur þeir ekki vel á æfingum og þú ert að ná að einbytta þeir vel, því þá nærðu árangri. Það oft talað að sé erfitt að halda úlingsstelpum í íþróttum. Hvernig þetta hjá þér? Snýst þitt líf í rauninni bara kannski skóla og svo taekwondo? Já, í rauninni. Það bara þannig. Ég með nr. 1 taekwondo. Og skólinn í öðru hjá mér, því svo taekwondo bara allt, því og ég ætla mér að komast langt fram. Og þá erum við að tala að þú ætlar að ná árangri í keppnum í útlöndum, segðu eitthvað meira frá því? Já, eins og nú ég að stefna á að fara til Serbíu á Evrópumóti í tækni og ég ætla mér sem sagt að komast eins hátt, því ég var á heimsmeistaramóti núna á seinasta ári í Mexíkó og þar náði ég 10. sæti. Og allar stelpurnar voru þvist frá Asíu. Svo þá á ég mjög góðan möguleika einmitt að verða Evrópumeistari eða komast eins hátt og ég kemst þar.
Og hvaða plön eru hjá þeir núna á næstunni? Hvað, eru það Evrópumeistaramót og einhver fleiri slík? Stefni líka á að fara á heimsmeistaramótið sem held ég núna í nóvember. Það afturhaldi í Mexíkó í annað ári í röð. Það mjög sérstakt og ég á örugglega eftir að fara á German Open og Danish Open og ég á pottet eftir að fara einhver fleiri keppnir. Hvernig finnst þér að vera að keppa svona í útlöndum? Mér finnst það æðislegt, það svo gett gaman og bara sjá hvað aðrir eru gett góðir. Hversu góð Ástrós orðin? Hún orðin heldur flink, hún rosalega, rosalega öflug. Hún hérna, svona alþjóðlega vettvangi, þá held ég að hún getur bara mjög hérna, stutt í það og hún verður bara eina af svo bestu. Þannig að hún stendur sig alltaf vel á mótunum sem fyrir á og ástæðan fyrir því held að hún getur náð mjög langt að ég hef aldrei séð hana setja sína slæma framistu. Þú veist, hún hefur komið, hún búin að keppa á stærstu mótum á heimi, hún búin að keppa á undir gífulega mikilli pressu, hún búin að keppa við Evrópumeistara, hún búin að keppa við heimsmeistara, hún alltaf staðið undir sínu og hún bara allavega í úlingaflokkunum á Íslandi í dag hún eitt allra mesta efni og ég held að hún ætti geti verið hérna, líklegur kandidat fyrir olympíuleika eða palla á heimsmeistaramótum bara áðurinn við af. Styðjum öflugt atvinnulíf, menningu, mannlíf og íþróttir á Suðurnesjum.